Dinas Perhubungan Denpasar miwah Kepolisian ngamargiang uji coba lalu lintas ring Jalan Cokroaminoto. Indik ngwaliang sistem dua arah sakadi dumun, ngawit saking tanggal 29 2019. Pinaka uji coba sané selanturnyané pacang kaevaluasi. Uji coba puniki kamargiang pinaka nabdabin keselamatan kelancaran lalu lintas ring Jalan Cokroaminoto, Jalan Gatot Subroto, Jalan Ahmad Yani miwah Jalan Maruti prasida mamargi antar. Sadurung inggihan puniki kawaliang, sampun karasayang ring Jalan Wibisana. Risampun ngawaliang antuk sistem dua arah, dané ngaptiang beban jalan raya ring wewidangan Jalan Maruti saha taler ring Jalan Wibisana prasida nesang. Pamargi inucap ngawenang kawéntenan pamargi ekonomi kramané kaaptiang mangda sayan ngabecikang, sané kadulurin antuk kawéntenan ring lapangan. Yéning pamargi punika sampun mamargi antar, lalu lintas dua arah jagi kategepin antuk permanen, kairingin stakeholder sané tiosan. Yang tentunya pergerakan arus lalu lintas di sepanjang Cokro, Gatsu, A.Y. Yani dan sekitarnya termasuk Maruti itu akan berjalan lancar. Termasuk dampak yang kemarin sebelum dialihkan ada dampak ke Jalan Wibisana. Jadi masyarakat memotong dari barat menuju Wibisana, menuju Gajah Mada. Nah, dengan harapan dua arah ini, beban Jalan A.Y. Yani, Maruti dan sekitarnya termasuk Wibisana bisa kita kurangi sehingga pergerakan masyarakat menjadi lancar. Demikian juga aktivitas ekonomi termasuk ada rumah sakit yang di Jalan Cokro mudah-mudahan bisa terintegrasi dengan pengalihan arus ini. Kasat Lantas Polrestabes Denpasar AKP Adi Sulistyo Utomo nlatarang, risampun pawangunan Pasar Badung puput miwah pedagang sampun kawaliang malih saking eks Tiara Grosir ka Pasar Badung, pikobet lalu lintas sayan ngreredang. Majanten ring galah sanja kantun ngosekin marga, nanging pamargin lalu lintas prasida mamargi antar, parindikan punika sané nabdabin arus lalu lintas kawaliang dua arah sakadi dumun. Kawéntenan pamargin pengalihan arus baru punika minabang ring Jalan Maruti sayan ngosekang. Punika mawinan dané sampun nyiagayang personil ring Jalan Cokroaminoto miwah Simpang Ahmad Yani saha anggén ngicénin pawarah-pawarah antuk krama sané pacang mamargi ring simpang sadurung Jalan Maruti. Untuk sementara ini uji coba karena kemarin untuk satu arus atau satu arus kemarin sudah cukup lancar. Nah, nanti kita selama mungkin kurang lebih 14 hari kita uji cobakan dahulu. Kita tetap berkolaborasi dengan Dinas Perhubungan. Setelah nanti 2 minggu, kurang lebih 2 minggu uji coba itu memungkinkan atau tidaknya kita rapatkan kembali dan nanti ada ketetapan dipermanenkan atau dikembalikan jadi satu arus. Mulai hari ini, Pak, ya? Ya, mulai hari ini pukul 10 kita persiapan untuk melaksanakan pengalihan arus. Risampun kamargiang, pengalihan arus punika ngawenang kantun akéh krama sané kapepengan indik sistem dua arah, sané mawinan lalu lintas kantun macet. Indrawan, Bali TV.